Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Gemma ni Annalyn maipapan iti panangaklon ni Annalyn ken ni Ramil. Ket dita nga inaklonna a nabasana ti diary ti naud-udi. Ket dita, binagbagaan ngarud ni Gemma ti gayyemna. Nupay inaklon ni Annalyn ni Ramil, marikna ni Ramil ti kinalammiis ni Annalyn kenkuana. Ket gapu iti dayta, nagin-inum ti baro. Iti maysa nga aldaw, napan ni Annalyn iti balay da Alfred. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Love Triangle. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pakawanennak koma, Alfred. Diak inggagara ti amin. Diak maawatan, Annalyn. Ania ti kayatmo a sawen? Diak koma kayat nga aklonen kenka ti amin. Ngem nagdagsen ti barukongko. Diak ammo no ania ti aramidek. Kayatko nga aklonen ken ni Jonah. Ngem diak kayat a kaguranak. Nasayaat a pagayam ni Jonah. Diak kayat a masakiten. Pangaasim. Ibagam no ania dayta. Nupay kasla maawatakon ti kayatmo a sawen. Kayatko nga aggapu a mismo kenka ti pudno. Dumngegka. Ibagak kenka ti amin. Ket sapay la koma ta maawatannak. Sapay la koma ta dinak tugoraen. Kalpasan nga aklonek kenka ti pudno a marikriknak. Gemma, apay a nagdardaras a nagawid ni Annalyn? Ita man pay? Ay, diak ammo. Basta nag-time out ket nagdardaras a pimmanaw. Dinak pay ngarud pinagunian idinto a linabsannak pay. Ay, ania ngata ti mapaspasamak iti daydiay a gayyemta? Addan sa met parikutna a dina ibagbaga. Wen ngarud, ti nasayaat, kasaritatanto tapno maammoanta no apay. Wen man, madanaganak ngamin para ken ni Annalyn. Nasayaat a gayyem daydiay. Isu a rumbeng laeng nga agbalinta met a nasayaat kenkuana. Dayta ti sibubukel a kinapudno, Alfred. Saan a nagbayag ti relasionmi ken ni Ramil. Gapu ta sika latta ti linaon toy puso. Diak pulos ninamnama daytoy a naammuak, Annalyn. Pulos a saanmi a nadlaw dayta kenka. Gapu ta diak kayat a madadael ti panagpapagayamtayo. Isu nga inkarkarigatak nga inlimed ti amin. Diak ammo no ania ti sawek. Dika madanagan. Inaklonko kenka ti pudno a riknak. Ngem awan ti sabali a kayatko a sawen. Nagdagsen la ngamin ti barukongko. Ket kayatko nga iyebkas. Ngem agpatingga laeng ditoy. Sapay la koma ta dimon dakdakamaten ken ni Jonah ti nagsaritaanta. Diak maikari dayta, Annalyn. Ammom met a pulos nga awan ilimlimedko kenkuana. Kasta ti kinapudnok iti relasionmi. No kasta ngarud, bay-am a siakto a mismo ti mangibaga kenkuana iti maipapan iti daytoy. Sige. Ngem pangaasim ta saanmon a baybayagen. Wen, ikarik, Alfred. Ibagak daytoy ken ni Jonah iti kabiitan a panawen. Saan kadi nga umay ni Annalyn ita, anakko? Saan siguro, Tatang. Awan met ngamin ti imbagbagana nga umay ita. Apay, Tatang? Kailiwmo kadi ni Manang Annalyn? Ania? Ay na, suronennak man a kunakon, Lorraine. Nagubing metten ngay ni Annalyn nga agbalin a maikadua nga inayo. Ket awan met dakesna no bilang, Tatang. Saan kadi, Lorraine, adingko? Ay na. Nagduaandak metten nga agkabsat. Panawankayo man laengen ditoy salas. Ala, masuron sa metten ni Tatang, Lorraine. Saan, Manang. Nakaisemto pay ni Tatang a pimmanaw. Adtoy ti juice, Annalyn. Agpalamiiska pay, kabayatan ti panagsarsaritata. Agyamanak, Gemma. Agurayka. Apay a limlimteg dagiti matam? Nagsangsangitka kadi? Gemma. Oh, apay nga agsangitka? Ania ti parikut? Mapakawannak ngata ni Jonah no maammoanna ti limed a riknak ken ni Alfred. Ania ti kayatmo a sawen? Apay, kayatmo nga aklonenka ni Alfred ti pudno? Kinapudnona, inaramidkon dayta. Nagdagsen unayen ti barukongko. Gapu ta diak mayebkas ti pudno a marikriknak. Ania? Ket, ania ti kuna ni Alfred? Gimmura kadi? Kayatna nga aklonek ken ni Jonah ti kinapudno. Ngem kasla diak met kabaelan. Diak la ketdi maaklon no kaguranak ni Jonah gapu iti daytoy a banag. Ket, ania ngarud ti planom ita? Diak ammo. Kayatko ti makapagpanunot iti husto. Ngem agtungpalak iti kayat ni Alfred. Mapanko kasarita ni Jonah. Ket ibagak amin kenkuana ti nabayagan a palimedko. Siguradoka a kabaelam? Masapul, friend. Aklonek no ania ti ibunga daytoy nga aramidek. Ngem patien man wenno saan, diak inggagara ti amin. Diak inggagara a ni Alfred ti inayatko iti napudno. Nay, Alfred, apay a kasta ti panangkitkitam kaniak? Adda kadi rugit iti rupak? Ta kasta unay ti panangperrengmo kaniak. Awan. Ngem adda la nalagipko. Ania ngay ti malagipmo? Ti saan a nagbayag a relasionyo ken ni Annalyn. Ania? Ne. Apay met a nalagipmo manen dayta? Umayka man ketdi, inta aginum. Pasensiakan, pare. Ngem adda pagnami ita ken ni Jonah. Isu a dika mapatgan. Ay, kasta kadi. Ay, sayang. Agmaymaysaak man gayam a mapan aginum. Pasensiakan a talaga, pare. Saan a bale. Kumuyogakto kenka inton maminsan. Ikarik dayta. Sige laeng, pare. Ay na. Makapaapalka met. Koma, addanto metten love life ko a kas kadakayo ken ni Jonah. Oh, apay, Annalyn, saanmo kadi a magustuan ti linutok a masida? Kasla saanka met a makapangan. Itayka pay laeng a nakasango ditoy lamisaan. Ngem di met makmaksayan dayta nagbassit a makan nga inkargam dita platom. Manang, naimas ti makan. Kinapudnona, paboritok daytoy, saan kadi? Ngem, Oy, dika agsennaay ditoy sangoanan ti panganan. Ala, ituloymo ketdin ti mangan. Agsaritatanto inton madamdama. Nagadu ti tao ita ditoy park, Alfred. Kasla, adda pay sibubukel a pamilia, oh. Sigurado a kastanto met ti buklenta a pamilia. Naragsak ken dakkel a pamilia. Ania ngata ti mariknana no maammoanna ti kinapudno maipapan iti gayyemna? Hoy, Alfred! Nakaul-ulimekka met dita. Apay kadi? Adda parikutmo? Ay? Ania itayen ti ibagbagam? Aniaka metten? Itayak pay laeng a sumanao, ngem dimo met gayam dengdenggen. Makapasakitka met iti nakem. Addan sa metten sabali a pampanunotem, isu a kastaka. Ania? Awan, adda la nalagipko. Ngem ammom, ad-adda gayam nga agminar ti kinapintasmo no agmisuotka. Ania? Annayko! Agkiddelka metten. Umayka ketdin. Ituloytan ti agpasiar. Ket dika madanagan. Sika laeng ti pampanunotek ken linaon toy pusok. Mamatiak met ketdi. Aglamlambingak laeng, Alfred. O, sige, agpasiartan. Adu pay ti kayatko a pagpasiaran ita nga aldaw. Annalyn, agpudnoka man kaniak. Adda kadi parikutmo? Apay a kasla sabali ti tigtignaymo? Kasla kanayon a nagadayo ti turong ti imatangmo? Hustoka, manang. Talaga a mariribukanak unay. Apay, ania ti pakariribukam? Diak nalapdan ti riknak. Inaklonko ken ni Alfred ti pudno a marikriknak para kenkuana. Ania? Apay nga inaramidmo ti kasta? Amangan no bumaba ti panagkita ni Alfred kenka gapu iti kasdiay nga inaramidmo. Manang. Ket, duada kadi ken ni Jonah nga agdengdengngeg idi imbagam ti riknam ken ni Alfred? Saan, manang. Ni laeng Alfred ti nangibagak. Mabutengak ngamin. Amangan no kaguranak ni Jonah no maammoanna ti amin. Ay, unayen ti kasta nga inaramidmo. Ti nasayaat, inka kasarita ni Jonah ita met laeng. Ipudnom kenkuana ti amin. Agbalinka a napudno iti gayyemmo, nga uray narigat. Ayan ni Jonah, Alfred? Kunak man no duakayo nga adda ditoy, isu nga inawisnak. Saanko a kadua ita ni Jonah. Adda laeng napateg nga ibagak, isu nga inawiska. Ha? Ania dayta? Napateg sa ketdi unay a, gapu ta uray la inawisnak ditoy restaurant. Sapay koma ta dika aglibak, Gemma. Ania ti kayatmo a sawen, Alfred? Adda kadi ammom maipapan iti pudno a rikna ni Annalyn kaniak? Nakaammoam iti dayta? Inaklonna kaniak idi kalman. Nakunana a nadagsen ti barukongna. Isu a daydiay, immay idiay balay ket kinasaritanak. Adda kadi ammom maipapan iti dayta? Wen, Alfred. Aklonek. Ngem, ania ti planom ita? Naibagana kadi kenka no apay nga inaklonna ti riknana kenka? Nakunana a kayatna la kano a yebkas ti marikriknana. Ania ngarud ti planom ita? Ipudnom kadi ken ni Jonah ti maipapan iti daytoy? Diak ammo. Mariribukanak. Amkek nga amangan no gumurak ken ni Annalyn. Panagkunak met ketdi ket saan. Rumbeng laeng a maammoan met ni Jonah ti maipapan iti daytoy a banag, Alfred. Dika agdanag. Awan planok nga agilimed ken ni Jonah. Nasayaat ngarud no kasta. Diyo baybayagen ti panangipakaammoyo tapno saan nga ad-adda nga agsakit ti nakem ni Jonah a best friend ko. Tata, nabayag kadin a rimmuar ni Jonah? Medyo nabayag metten. Napan la nakitsinda. Ngem urayem la biiten. Dandaniitan daydiay. Ngem madamagko man. Adda kadi pagnayo ita, isu nga addaka? Awan, Tata. Adda la koma napateg nga ibagak kenkuana. Ah, kasta kadi. Urayem latta ngaruden ti gayyemmo ditoy salas. Agbuyaka pay laeng iti TV tapno saanka a matektekan. Sige laeng, Tata. Uray saanen. Urayek lattan ni Jonah agingga a sumangpet. Ay, nasayaat ta simmangpetkan, anakko. Itay pay nga agur-uray ni Annalyn idiay salas. Ha? Apay kano, Tatang? Awan met saritaanmi ita, a. Awan met ti imbagbagana. Inka lattan kasarita. Sige ngarud, Tatang. Inkay ayaban ni Lorraine ta asikasuenna dagiti ginatangko, ta innak kasarita ni Annalyn. Amangan no adda met napateg nga ibagana kaniak. Siakon ti makaammo kadagitoy. Inka lattan iti ayan ni Annalyn ket kasaritam. Kaasi met nga agur-uray. Wen, Tatang. Mapanakon iti ayanna. Hello, Lorraine? Hello, Manang Jenny. Nakaawagka met? Wen, adingko. Pasensiakan a no nakasingaak. Saan met ketdi, Manang. Apay kadi? Kayatko koma a saludsoden no adda dita ni Annalyn. Naibagana ngamin itay a mapan dita balayyo. Ngem nagbayagen, di met la agawiden. Pudno kadi nga adda dita? Wen, Manang. Adda ditoy balay ni Annalyn. Kinapudnona, ur-urayenna ni Manang Jonah. Adda kano ngamin napateg nga ibagana ken ni manangko. Ah, kasta kadi? Wen, manang. O, sige ngarud. Saanakon a madanagan gapu ta ammok nga adda dita. Wen, Manang Jenny. O, sige. Bye. Bye, Lorraine. Ket agyamanak. Ay, sapay la koma ta nasayaat ti resulta ti pagna ni Annalyn. Sapay koma ta saan a kagura ni Jonah no maammoanna ti pudno. Ala, nakaturogen ni Annalyn ditoy salas. Kaasi met, natuokan saan a nagur-uray kaniak. Ne, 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 maibatanan ti iggamna. Naimbag la ketdin ta nasippawko. Basaek man. My first love. Ha? Ay, ituloyko a basaan. My first love is Alfred Manalo, the boyfriend of my friend Jonah. Ha? Pudno kadi ti mabasbasak? Ni Alfred, ti first love ni Annalyn? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Love Triangle. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.